Nango biiri izo, a naŋ kaŋ day haray go ga windi windo, day ma boŋ kar. Inshallah, ma boŋ kar, ni ga koy windi windo, ni se no ya-cine. Ni di mate kaŋ i cabe ni se nango, ni ga te kaŋ coins, ni ga du coins 8400 nda 400. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hunkuna application fo no iri kande araŋ se kaŋ ra boro ga hin ga du crédit ga daŋ moba ra. Crédit no ni ga te, moba mo no ni ga te, inshallah, hunkuna iri kande araŋ se application wo-din kaŋ ga naŋ araŋ ma du ga di mate no araŋ ga te ga du nooru araŋ mobay ra, da sanda crédit wala binde ni ma sintin PayPal account. Aha, wo-din no application wo-din no nga no iri kande araŋ se hunkuna. Wo kaŋ day iri ga ba ni ma kar iri se subscribe no do se kararwa, wo kaŋ ga naŋ da iri na video fo taji dake waati fo YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti nda i ma no lokaci kulu. Zama manti han kulu no ni ga du ga video taji araŋ se ne waati fo din. Aha. Ni ma kar iri se subscribe, ni ma daŋ iri se like, ni ma daŋ iri se kararwa, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video taji dake YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti nda i ma no lokaci kulu. Ni ma ganda ni ma du ga di mate no i ga te ga video izo wo te. Sanda day boro ma du nooro, coins no ni ga du day ni ma samba ni moba mo no ra, wala binde ni ma te samba transfer, ni ma samba PayPal account ra, wala binde ni ma te transfer. Day ni du coins, da coins ba gumo. Aha, ni ga hin ga barmay ga te nooru, ga samba ni transfero do haray. Ni ma ganda, ni ma du ga di mate no i ga te ga video izo wo te. Sanda mate kaŋ iri go ga salaŋ da wo, araŋ ma iri ganda, araŋ ma du ga di mate no i ga te video izo te, araŋ ma du ga di mate no iri coins go da, coins marje kaŋ no iri du. Aha, iri ga cabe araŋ se coins marje kaŋ no iri du. Aha. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, sohõ kaŋ iri kande araŋ se mate kaŋ boro ga te ga du nooru ni moba ra. Application no nga no iri kande araŋ se, iri ka cabe araŋ se hunkuna, inshallah. Ni ma du ga di mate no i ga te ga application sambu nda mate no i ga te ga goy da. Mate no boro ga te ga du coins da, inshallah, hunkuna iri ga ka cabe araŋ se. Nga manti goy boobo fo no i ga ba ni ga boŋ, ha. Manti goy boobo fo no i ga ba ni ga. Sohõ misaali danga ya wo cine ni ma furo Google Play Store, nga ne ya. Furo Google Play Store ya-cine. Day ni ma koy, ni ma hantum, hantumyaŋo do nangu kaŋ i ga hantum. Day ni ma hantum make money. Aha, day ni ma hantum make money. Sohõ misaali mo no iri ma hantum make money. Aha. Make money. Sanda mate kaŋ araŋ go ga di misaali, iri na hantum ya-cine make money wo, day ni ma application wo boŋ, day ni ma kar a ma koy. Sanda mate kaŋ boro ga application sambu nda Play Store. To, inshallah, manti wo kaŋ iri cabe beene ni se no ni ga sambu, ni go ganda nangu kaŋ ni ga di kamba go ra wo kaŋ cabe ka download wo hinkanta. Aha, ganda wane hinkanta wo nga no ni ga sambu. Kaŋ manti wo kaŋ ga nooro wo gaayi bora kamba ra, aha, wo day wo kaŋ ni di wo ka cire wo day ya-cine wo day. Kaŋ ni di ka cire wo nga no ni ga sambu. Day ni ma furo ni ma koy. Ni ma furo download yaŋ do, inshallah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine day ni ma download, sohõ, amma sohõ iri wo open iri ga cabe iri se, zama iri na download iri mobile ra za gayyaŋ. Open iri ga cabe iri se. To, inshallah, ya-cine cine no nga ne ni ga cabe mate no araŋ ga te ga te. To, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine day iri ma furo a ra open. Aha, day nga di kande ni se da i na bisandi wane ga, i kande ni se ga ni ma daŋ email, da ni email feeri, da ni ma ni email kar. Inshallah, day i kande ni se code fooyaŋ kaŋ ni ga daŋ, day ni ma code wo daŋ. Code wo kaŋ ni go ga di nango wo. Aha, code izey wo no, nga no ni ga daŋ noodin, nga no cabe kaŋ iri no ni cabe. Amma da ni na code izey din daŋ, ni ga di i ga ni no 60. Ni ga di i ga ni no coins 600. Aha, coins nango ni ga cabe, ni ga di i ga ni no coins 600. Amma da ni mana code din daŋ, ni si di i ma ni no coins 600 din. Inshallah. Day ni ma ceeci day ni ma coins wo daŋ, ni ma code wo daŋ. Code wo nga no iri ga hantum araŋ se wo ya-cine wo, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo ne. Iri hantum bambata wo. Day ni ma code din daŋ. Aha. Day ni ma code din daŋ. To, nango ni ga di ya-cine mate kaŋ da a go ya wo cine, inshallah, day ni ma guna nango hayu hayu izey kaŋ go no ya-cine. Da day ni mana du code daŋ za sintina ga, ni ga di i kande ni se beene nango hayo boŋ. Beene nango danga hay fo kaŋ si wane wo ra, nga no i kanda. Nga no i kanda noodin. To, application fo go no kaŋ din, nango din kar application no ni hin ga koy download. Nango din kar application fo no i ba ni ma koy gorandi kaŋ ra ni ga hin ga video candi. Da nga no kaŋ naŋ kaŋ iri ga hin ga video candi gorandi iri mobile ra, application kaŋ iri ga hin ga video candi gorandi iri mobile ra. Amma ay wane gorandi. Day ni ba ni ma gorandi, ni ga di nango kaŋ i hantum download wo, day ni ma download. Day ni ma gorandi mobile ra. To, wo-din application ni ga hin ga hay kulu kaŋ ni ga ba, video kulu kaŋ ni ga ba, ni ga gorandi ni mobile ra nda YouTube. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine wo day. Inshallah, day ni ma ka nango video nangu kaŋ i hantum watch video, day ni ma boŋ kar, ni ga di talle ni se video ya-cine, amma sohõ da iri wane ga i na no 3 coins. I na no coins hinza. Wo-din se i si ye ga ni no coins koyne, day iri ma naŋ hala video wane wo guna ga ban. To, inshallah, da video guna ga ban, ni ga di a kande ni se mo ni ma cina, ni ga di nango beene haŋ kaŋ go laasaabu wane wo, kaŋ go ga laasaabu wo day. Da laasaabu ban, ni ga di kande plus wo gaari, ya-cine day ni ma boŋ kar. Da ni na boŋ kar, ni ga di a koy ga soobay ga windi windandi da 3 coins, ni di i na ni no 3 coins, nango nga ni cabe kaŋ 3 coins no i na ni no. Inshallah day, ni ga di nango kaŋ ni furo jina koy coins guna, jina coins. Aha. Ni ga di jina coins wo 1227 no. Amma sohõ ni di a te da 30. Aha, ni di a sohõ a te da 30. To, inshallah, yaadin cine no ni ga hin ga furo ga di coins, ga soobay ga du coins da. Waati kulu ni ga soobay ga hayey din te ga du coins. Nango mo da ni furo a cine, sannan kaŋ misali ni go di nango ga laasaabu heure no. Aha, zaari kulu kaŋ ka ga bisa no i ga ni no coins 50. Zaari kulu kaŋ ka bisa i ga ni no coins 50. Zaari kulu kaŋ ka bisa i ga ni no coins 50. Mana to kaŋ ni ma ni data feeri waati kulu za zaaro to, da ni na ni data feeri koy furo a ra. Ni ga ni data wi a soobay ga continuer yaadin, da zaaro to da ni na ni data feeri furo a ra, da ni ma gorandi, i ye sintin continuer koyne. Kala day hino suba heure zeena koyne, da ni ye ga ka koyne, ni ga di ye sintin continuer. Ma soobay di ne ra coins 50 no i ga ni no. Ni di coins no nango. Get 50 coins. 50 coins. Nga no i ga ni no noodin, nangu kaŋ ni go ga di furo. Nango nangu kaŋ ni di i na hayo daŋ wo, ga cabe kaŋ na hay kuwa kaŋ a te wo. Noodin wo, nango ihinkanta. Danga mate kaŋ ni go day wane ra, ihinzanta no. Aha. Yaadin ga, ga hin ga te kaŋ da ni kabu koy taacanta no. Da ni kabu koy taacanta no, zama ni wo bumbo wane ra si fayanka ka bisa ganda wana wo. Amma beene wana wo, ni ga di kande hari hinka ga daŋ a ra kaŋ manti nda mate kaŋ ay wana wo go da. To, inshallah, wane wo nga no ga cabe araŋ se. Mate kaŋ ni ga, da ni du coins, mate kaŋ ni ga hin ga te g'i barmay. Da ni ma guna nango nangu kaŋ i na hayo hantum, ni di nango daŋ home alhaali, nango i daŋ mobile alhaali, nango i daŋ borey zay, dessin alhaali, danga lamba, nangu kaŋ boro ga hin ga transfer alhaali. Da ni ma transfer alhaalo din kar, da ni kar nango ni ga di nango i kande ni se PayPal account, nango i kande ni se mobile. Da ni na noodin kar, da i ma ne ni ma lamba daŋ ya wo, misali danga mate kaŋ ni go ni ga di, ni lambey no ay na daŋ, zama Ghana lamba no. To, laabu kulu no ga hin ga du a. Da day ni di i mana kande ni laabo darapa ya wo, ni ga hin ga kar ka nango ni ga di laabey neeya, laabey darapey neeya. Aha, laabey darapey, laabu kulu kaŋ ni ga ba no ni ga hin ga suuban ni ma sambu ni ma daŋ a ra. To, inshallah, sanda mate kaŋ ni go ni ga di ya wo cine, kaŋ ni lamba kar ya wo day, day ma nango guna nango biirizo. Nangu kaŋ ni di hayo go ga windi windi wo. Day ni ma boŋ kar. To, inshallah, da ni na boŋ kar ni ga di a ga soobay ga windi nda ni sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo cine. Ni di mate no i cabe iri se nango. Ni di se kaŋ coins, iri hin ga du coins 9498, nga no i ga ni no seed 200. Aha, nga no i ga ni no seed 200, sannan misali araŋ mo sefa nga no ga fahamandi. A seed 200 da boro ga barmay sefa ga ni te danga 400 cine. Nango i ga boro no seed 400, nango seed 600, nango seed 800, nango seed million 1, nango seed million 1, nango seed million 1 da 200, nango seed million 1 da 400, nango seed million 1 da 600, nango seed million 1 da 800, nango seed million 2. Zama seed million 2, nga no i boro no coins 94975. Nga no boro no coins, nga no boro no nooru seed million 2. To, inshallah, da day ni du a day ni ma boŋ kar ya wo cine, ni ga di i kanda, day ni ma boŋ kar, a konda ni se mate kaŋ nangu kaŋ ni ga du. Amma da ni manti coins no ni ga ba, inshallah, da day hayo data no ni ga ba, data no ni ga ba ma ni no, da ni ga di nango kaŋ i hantum, ni di Ghana hayo no i kande, Ghana connexion no i kande, i réseau, Ghana réseau no i kande nango din ra. GOtv, GOtv wo say say. Sanda ni go di mango MTN, MTN no wane, MTN Ghana, MTN data Ghana. Sohõ data nga ni ga hin ga day noodin. Sohõ ni di nango i ne ni du coin, i ne ni du bit 50. Bit 50 no i ga ni no, i ga ni no data 30000. No data 30000. Data 30000 no i ga ni no, data 30000. Nango mo ni na Bitcoin 50, nga mo hala ka sohõ UPay. Aha, nga mo hala ka sohõ data yaadin day no i ga ni no. Aha, yaadin data yaadin day no i ga soobay ga ni no. Mate kaŋ ni go ga di ya-cine cino day. Day ni kar a boŋ, inshallah, day ni du Bitcoin se din boobo, nga di, ngey mo, i ga soobay ga ni ka ga no ni se. To, Bitcoin se, si bay mate kaŋ i te ga du Bitcoin se, wala se, iri mana ci ba se mate kaŋ no a te ga du Bitcoin se din. To, inshallah, day kare ni ba ni sambu no ni mo bara. Day ni ma ka ni ma daŋ nangu kaŋ i hantum MTN, MTN Ghana. Day ni ma boŋ kar a ga bare kaŋ ni se danga cedi, ni di nango 20 cedi, 50, 40 cedi, 60 cedi, 80 cedi, 100 cedi, 1.2, 1.4, 1.6, 1.8, 2 million. Ni di 2 million, 2000, nga no a kay noodin ya. 2 million nga no i boro no kaŋ coins ay me. To, insha Allah, madalla, madalla, iri saabu araŋ se gumo da ganayaŋ kaŋ araŋ go ga te iri se YouTube channel wane wo, araŋ ma iri se subscribe, araŋ ma iri se kararrawa. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ video si taji dake YouTube ga kande araŋ se. Nango kaŋ ni go ga di wo email no, foto wo kaŋ ni go ga di mo email foto no, manti mate kaŋ ni na foto dake a boŋ. Da day ni na foto dake ni email boŋ, ni ga di kaŋ i kande ni foto noodin, insha Allah. Sanda mate kaŋ ni go ga di a ya wo cine. Insha Allah. To, a cindi afo mo kaŋ iri ga ba iri ma cabe araŋ se, kaŋ iri mana cabe araŋ se video izo wo ra. To, nango kaŋ ni go ga di wo, ni ga hin furo koy laabaarey caw, ni kar i kande a se WhatsApp, da ni ga ba ni ma boro fo ce kaŋ kande a ra. Ni ga ba ni ma boro fo ce kande a ra, day ni ma guna nango wo. A ka, ni ma samba bora kaŋ ni ga ba se. Bora kaŋ ni ga ba ma kaaru a se, day ni ma ni code day no a se, code wane wo ni ma, ni ga di boro kulu da nga wane kaŋ i ga no. Day ni ma code day no a se, nga mo ma i kar noodin. Wane ay code day no a se, ay ne araŋ ma i kar no. Ay ga video hayo mo gisi araŋ se link. Ay ga linko gisi araŋ se description, araŋ ma koy a sambu noodin. Ay ga gisi araŋ se description, araŋ ma koy a sambu noodin. Sohõ sanda misali, da ni ga ba ni ma sambu, ni ga di nango ma i daŋ copy, copy ni ma sambu, ni ma copy, ni ma koy a sambu boro fo se. Ni di nango i cabe ni se kaŋ 50 coins, misali, day daŋ ni ga. To, ya-cine wo-din no iri ga cabe araŋ se, madalla, madalla, iri saabu araŋ se ganayaŋ kaŋ araŋ go ga te iri se, iri saabu ni ganayaŋ kaŋ araŋ go ga te iri se iri wane YouTube channel wane wo ra. Kala da iri na care kubay video taji fo kaŋ ga ka banda ra. To, nango no iri ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Araŋ ma si dinya, araŋ ma dira se subscribe, araŋ ma dira se like, araŋ ma dira se kararrawa, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video taji dake YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. To, iri saabu araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.